Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos informa, rezultadu ezame nasionál útil tebes hodi halo diagnoza ba problema ne'ebé mosu durante prosesu aprendizajen. Mapa diagnóstika iha dixiplina ruma, tuir nia bele sai hanesan referénsia hodi define estratéjia pedagójika ne'ebé adekuada atu implementa iha sala hanorin nian ba ezame nasionál tinan ida-ne'e. Formasaun oioin. Rezultadu ezame nasionál útil tebes atu halo diagnoza ba problema sira ne'ebé mosu iha prosesu aprendizajen. Mapa diagnóstika iha dixiplina ruma bele sai nu'udar referénsia hodi define estratéjia pedagójika ne'ebé adekuada atu implementa iha sala hanorin nian. Ba ezame nasionál tinan ida-ne'e, ha'u enkoraja ita-boot sira atu bele koopera ho inan-aman hodi prepara oan doben sira hodi tuir ezame nasionál no bele hetan valór ne'ebé di'ak. Espesiál ba kanorin doben sira, finalista klase 9 no klase 12. Prepara imi-nia an ho di'ak atu tuir ezame nasionál ne'ebé besik daudaun ona. Imi-nia rezultadu aprendizajen durante tinan sia iha ensinu báziku no tinan tolu iha ensinu sekundáriu sei sukat liuhusi ezame ida-ne'e. Imi bele hatudu an nu'udar ema ne'ebé kompetente iha dixiplina sira ne'ebé sujeita ba ezame nasionál. Halo orgullu imi-nia an, imi-nia inan-aman, no imi-nia manorin sira. Orgullu ho imi-nia rezultadu iha ezame nasionál ne'ebé imi hetan ho onestu no integridade. Ministériu Edukasaun esperansa estudante sira bele hetan rezultadu ne'ebé brillante iha ezame nasionál, hatudu katak imi bele liu ezame nasionál ho susesu. Parabéns. Nia mós husu ba estudante sira ne'ebé sei tuir ezame nasionál ne'e tenke halo orgullu ba inan-aman no manorin-na'in sira ne'ebé durante ne'e hanorin ona sira. Ministériu Edukasaun esperansa estudante sira bele hetan rezultadu ezame nasionál ne'ebé brillante, hatudu katak imi bele pasa ho susesu. Reportajen Senorina Pereira, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.